Já, já, þetta var bara mjög flott hjá okkur og það var mikill karakter að koma eftir tvo afleita leiki spiluðum að krafti en við erum náttúrulega valsliðið bara mjög gott og hérna, bara leiðandi varð náttúrulega bara hörkur leikur. Það er 2-2 í seríunni hjá ykkur í vetu þá. Já, þær eru með valur með mjög gott lið og hérna og bara það er bara afrek fyrir okkur að vinna þeirna og við náttúrulega vorum með þetta í okkur höndum og eins og ég var búin að segja við þurftum svona bara að vinna þennan leik hérna til að sýna að við ættum eitthvað erindi inn í úrslitakeppnina. Ef við höfum ekki unnið hérna þá hefum við ekki haft að gera þanga og svo er bara núna að hérna fara að undirbúa sig fyrir sterkt lið Snæfells sem er alltaf búið að vera aða liðið í allan vetur og... Nú hafið þið voruð undir í hálfleik? Hver var ræðan í hálfleik hjá þér? Það var svo sem bara halda áfram og bæta, laga nokkra hluti í vörninni, vorum að gera sko, mistök í vörninni og óöppu með mörg skot, það voru að spila virkilega verð saman sem við vantum eitthvað á síðustu leikjum og við vorum að spila sérst mjög saman og fágá skot og voru ekki alveg dett í þarna fyrir hálfleik og við heldum bara áfram og fórum að setja skotin onni og það var bara, þetta var bara virkilega flott í hálfleik. Nú er eins og sæl, áðan, þá er ég greið fram fyrir að hérna, nú fóðu Snæfell í fyrstu umfyrinu. Nú er sko, í þessari ríkalega jöfnu deild, þó að Snæfell hafi klárað, allan að mínu viti, þá eru þessi fjögur lið sem eru komin í úrslitakeppnina, getur allt gerst að mörgu leiti. Ég meina, þið unnu Keflavík sem voru þá tvo leiki í röð búin að taka Snæfell. Já, en við erum hingað til ekki búin að vinna Snæfell ennþá, þannig að við þurfum að sýna það að við getum lagt þær á velli og hérna við erum búin að vinna öll liðin einhvern tímann í vetur nema þær og við fáum enn og aftur tækifæri til að mæta þær. Fengu það nú hérna í, hvað var það, síðast eða það síðasta leikur? Já. Það leit nú ekki vel út. Það er rúllu okkur upp. Já. Og hérna við erum ekki að fara að afreika mikið ef við spilum þannig en ef við spilum eitthvað hérna, svipan og núna og bætum við lítið í þá getum við komið á óvart. Þú gefst ég að hérna, einn leikmaður þinn, María Ben, var ekki í hún var í borgaralegum klæðum í kvöld. Er það eitthvað sem að, er hún meitt eða? Já, hún er, hún verð, og verður ekki meira með. Verður ekki meira með? Búið hjá henni. Já, já. Ok. En þið farið galvaskir inn í hérna úrslitakeppnina og ætlið ykkur að komast í úrslitin? Já, sjálfsög. Við erum ekki bara að fara að mæta hana bara til að láta labba yfir okkur og hérna, en það er bara, við þurfum að spila hörkuleiki og til að geta lagt Snæfell og hérna við höfum núna, ég er nú ekki alveg kláraði hvenær það byrjar nákvæmlega, við höfum einhverja daga núna alltaf til að fara undirbúka fyrir það og hérna við þurfum að halda áfram frá þessum hérna leik og bæta orðið lítið í og þá getum við áttu þegar að gera fína hluti.